Вай боьршан пиво дӀахаийтиний? Хаийтина, босс. Массаьрга дехар хьадаьккхиний? Хьадаьхна, босс. И духи ма хаза хьожий, хӀун духи ду? Хуга, босс. Цхьа а чу ма вайталахь, жима са дӀа а волу. Дика ду, босс. Босс, зуда сан воьлхуш цхьа муха кху чохь ма ца вала? Эй, со аьлча дала дезаш вала, должник ву-кх телефон чохь, цӀийш йицхи дайций, кхайна хи дуй бохуш. И вари воьлхуш вайга. Кхетта, босс. Юха цхьа воьлхуш сан ма вайтара сан, босс, ма ца вала? Ай, чуннаг юха телефон еш, сразу дӀаяьллера, хьуна тӀе кхуза даьлла шуна. Интернете цӀийш юха сан веш леш ма, эй. А, кхетта. Вала, босс, хьо вац воьлхуш вайга. Кхел шу со, кхел, кхетий хьо? Стоматологан тӀе гӀо тӀаккха. Кхоьру со, дӀавала сан кочара, кхоьру. Ва, гимси премиум дент чугӀа, церан бу-кх законный бу бохуш болу стоматологаш. Хьала теши башеш. Стоматологическая клиника «Премиум Дент» предлагает такие услуги, как имплантация, лечение зубов, протезирование, удаление, брекеты и многое другое. Также до конца декабря действуют акции на брекеты. Адрес: город Гудермес, проспект Кадырова, 33. Босс, муха хийтира «Премиум Дент»? Дала дика меттиг ю. Вай боьршан ши дӀахаийтиний вай? Вила ма вила, ботти вай ва. ГӀула тӀе вот.